Una chakatachim, chakatara uchi me·chikchangako nika, rongtala rongtalja mande ong·a. Anga video ka·e ra·rikaha, me·chikchange donga me·mang. Sakantikon rimchaksoenga ia channel-ona, ian me·mang nikgipa video, ian social media-o viral ong·enga, uni gimin na·simangnaba ia video-ko anga ra·baenga, sabra niksoengenok, sabra nikkujaengenmo. Ian walni somoio, ian 11 bajio, uan su·bina chakato, ian jipjang dake jagringko nikrikna gita man·a, uan jagring ge·angako nikna gita man·engamo. Ian me·mangma, uan mandeni jagringma, uko na·simangna angade, me·mang ineba aganatjaenga, mande ineba aganatjaenga, bebe ra·bo ineba aganatjaenga, bebe ra·nabe ineba aganatjaenga, saborang complain ka·naba gnangmo. Ian re·anganiko jagring dake jipjang dake nikrika, uan su·bina chakato nikrikgipa ine aganenga, uan me·mang nemang agananiko dakangenga. Na·simang video-ni clips-rangko knae niangpachina sakantikon mol·molatenga. Uan baksa gital gimongachim channel-ko like aro subscribe ka·e donangbo. Ian mande hospital-o nika ine aganako nikna gita man·enga. Na·simang chakchike niangpachina sakantikon mol·molatenga. Anga video ka·e ra·rikaha, me·chikchange donga me·mang. Anga su·bina chakatachim, chakatara uchi me·chikchangako nika, rongtala rongtalja mande ong·a. Anga video ka·e ra·rikaha, me·chikchange donga me·mang. Anga su·bina chakatachim, chakatara uchi me·chikchangako nika, rongtala rongtalja mande ong·a. Anga video ka·e ra·rikaha, me·chikchange donga.